Kui kaua olete te kehalist kasvatust õpetanud ja miks valisite just selle ala? Koolis kehalise kasvatuse õpetaja, na läheb mul vist 26 aasta. Aga otseselt, kui ma Tartu Ülikoolis käisin, siis ma muidugi ei mõelnud, et ma lähen kehalise kasvatuse õpetaks, vaid ma nagu õppisin treeneriks, sest me olime ka see lend, kes keda spetsiaalselt valmistati treeneriks. Ja oma esimesed eluaastat, kümmekond, ma töötasingi treenerina, aga elu teeb omalt korrektiivid, lapsed, perekond ja siis tuli valida. Ja mingitel põhjustel, ühes on isiklikud perekondlikud põhjused, viisid selleni, et ma läksin nüüd siia maan ja hiljem olen siis koolis töötanud. Mida meeldib teile endale kõige rohkem õpetada? Kõige rohkem koolis meeldib ikka tavaliselt teha seda, mis eriala sa oled ise lõpetanud. Eriala ühesõnaga nooruses on ja nooruses oli minu eriala kergejõustik. Aga õnneks olin ma juba ülikoolis, jäin õppejõudude silmad, et mulle istusid ka päris hästi kõik sportmängud. Ja nii, et ma saan väga kenasti ka nendega hakkama. Võib-olla. Kui kooli tulin, esialgu tundus, kartsin natuke võimlemist, aga nüüd on õnneks läinud ka nii, et võimlemine. Nii et ma tunnen ennast nüüd koolis juba pärast 125 aastat küllaltki kindlalt kõikide asjade õpetamises. Kas sellest ajast alates, kui te õpetama olete hakanud, on õpilased pigem kehaliselt võimekamad või vähem võimekamad? Kindlasti on laste üldine füüsiline võimekus kahjuks langenud. Nii et ma aastaid hoidsin, eriti kui ma andsin eelmises koolis algklassidele, sest ma olen ka siin koolis muidugi olen kõik päevikud alles alati hoidnud. Võrdlen nii õpilastel ka praegusel ajal õpilaste eelnevate aastate tulemusi. Ja kuigi ma praegu saan öelda, et siin ei väga just ei ole, aga kui nii 10-aastase vaheajaga võtta, siis tundub ja, et keskmised natuke lähevad halvemaks laste näitajad, kehalised näitajad. Ja millest see võib tingitud olla? Noh, siin on kindlasti teada kõigil põhjused. Heaolu ühiskond on meil ka ühesõnaga järjest läheb. Vanasti lapsed tiriti käe kõrval lasteaeda, laps jooksis võt emale lasteaeda, siis nüüd on auto peal istumine, turvatoolist kodunt sülle, trepist alla, autosse turvatooli, turvatoolist lasteaas jälle ruttu sülle. Ja lisaks muidugi kõik need nutiseadmed, mis kui vanasti lapsed läksid väiksemad õue mängima, siis nüüd minnakse sõbra juurde seadmasse, nii et kõik see on oma jälje jätnud. Kas olete rahul kooli võimla staadioni ja sporditarvetega? Kooli spordivarustusega üldiselt ja laias laastus võib rahule jätta, aga alati saab muidugi tahta, võib ja alati rohkem ja kindlasti tahakski rohkem. Aga tuleb mõista, et kooli materiaalsed ja rahalised võimalused alati ei ole, on vaja paljudes asjades palju asju kooli vaja muretseda, aga siiski siin Lilleküla gümnaasiumis võib rahule jääda. Staadion on olemas, kohad on olemas, kus teha, aga alati kindlasti on mingid vahendeid, mida võiks olla. Mida oskavad õpilased hästi ja mida halvasti, mida ei osata üldse? Võib-olla võib öelda, et mis alad nagu lastele ja õpilastele meeldivad. Aga mulle tundub, mina saan öelda muidugi tütarlaste vaatevinklist, et mulle tundub, et nad on teadlikud ja oskavad võib-olla rohkem just niisugust üld, mis on nüüd hästi populaarsed igasugused võimlemisliigid, jõusaalid, internetis palju. Kõik on mures oma kehakaalu ja väljanägemise pärast ja siis sealt ma näen, mulle tundub, et on palju uuritud. Isegi nende õpilaste käest ma saan uusi harjutusi, just need üldarendavaid harjutusi. Et tundub, et tüdrukutel see osa on, aga kuigi nad ilmselt teavad, et jooksmine on niisugune aeroobne liikumine on kõige alus, siis seda ma olen küll nagu tunnetanud, et nende laste õpilaste hulk järjest suureneb, kes tegelikult
õue ei taha väga minna, sest nad teavad, et seal tuleb hakata jooksma. Ja siis selles koolis, siin Lilleküla gümnaasiumis, kuna meil on nii-öelda võrkpalliklubi ja võrkpallikool, oleme siin võrkpallistubid, siis tüdrukutele meeldib võrkpall, tahavad tunnis mängida võrkpalli, kuigi kehalist koormus selles tunnis nad ei saa, aga neile meeldib see mäng, ma olen aru saanud. Kas teile meeldib pigem gümnaasiumi või põhikooli õpetada? On plussid ja miinused nii gümnaasiumis tunni andmises kui põhikoolis. Võib-olla isegi põhikool ei oleks nii, ütleme, algklassides. Et algklassides, kui sa annad tundi, mida ma oma algusaastatel andsin, siis seal on nii, et lastel on ikka kehaline lemmiktund, sest seal saab joosta, mängida ja nendel on see, ühesõnaga, kui küsida, siis on käsi püsti, on kehaline number üks. Põhikoolis on nüüd natuke raskem, kuna nende teadlikkus on see iga selline, et tundub, et on võib-olla kõige nagu raskem või keerulisem anda, et motiveerida. Aga gümnaasiumis on juba see pluss, et nende teadlikkus on õpilaste teadlikkus, nad on juba ise teavad, et neil miks nad seda teevad, milleks nad teevad. Neil on juba oma kindlad huvid ja suunad välja kujunud, nii et selles mõttes, et ja seal see suhtlemine, et juba suhtled nagu täiskasvanud inimestega, et seal on see pluss. Kas arvate, et kehalise kasvatuse tunde peaks nädalas rohkem olema? Jah, kehalise kasvatuse tunde võiks loomulikult olla iga päev, sest nagu kõik uurimised on näidanud, laste üldine liikumisaktiivsus on niivõrd vähenenud, just nendele eelnevalt mainitud põhjustele. Aga siin paneb piirid peale õppe kõik need ühesõnaga kooli, kuidas nüüd öelda need, et ei saa panna tunde rohkem, lihtsalt õpilaste koormust ajab suureks, aga kindlasti eriti väikestel, et neil võiks olla tõesti, et päevast tund, et nad kuskil on see koht, kus ta saab välja rabeleda oma emotsioonid. Kui saaksite õppekava muuta, siis mida õpetaksite tundides rohkem, mida vähem? Jah, kahjuks minu võimuses õppekava muuta ei ole, aga ma pika staasi juures või kogemuse juures, mis mina võib-olla esmajärjekorras muudaks, on võib-olla hoopis see, et kindlasti gümnaasiumis, aga võib-olla ka põhikoolis ma kehalist kasvatust ei hindaks. Sest on õpilasi, nagu see on nagu Anne, on antud ka kehaline võimekus ja andekus. Ja ma ju näen, et on õpilasi, kes väga püüavad teevad ja tahavad teha ka, aga nende võimekus, aga kui ma pean hindama, siis on mul nagu raske, et selles mõttes oleks kõige õigem, et lihtsalt, et on arvestatud ja mitte arvestatud, et kindlasti mulle tundub, et on hulk õpilasi, kellele see asi ka meeldiks, et see asi oleks niivisi. Ja kui ma ja siis, kui ei oleks võib-olla nii palju ainekavas, noh, otseselt nagu ette kirjutusi, et iga kool valiks võib-olla selle järgi, mis tingimused tal on, võib-olla isegi selle järgi, mis taustaga kehalise kasvatuse õpetan, et selles suunas. Ja mina isiklikult veel, kui saaks täitsa nii vabalt teha, siis kuna on siiski palju lapsi, kes ei tegele kehalise liikumise või treeninguga, siis see kehalise tund, ma tahaks, see minu jaoks oleks, et ta oleks nagu väike treeningtund, et tõesti selles tunnis ma annaks selle koormusest mõnikord siin nüüd ainekava dikteeribki ette teatud asja, siis ta tund õpilane tunnis ära, ta lahkub tunnis, ta tegelikult kehalist koormust ei ole saanud. Et mina teeks, et see, mõlema, et see kehaliskas, et see tund oleks tõesti treening, et ta läheb tunnist, et ta on saanud füüsilise koormuse. Kas tegelete väljaspool kooliga spordiga? Mille? Ja mina olen ikka tervislik eluviiside austaja ja olen siiamaani. Käin paar korda nädalas tennis mängimas, siis kindlasti kasutan siin kooli jõusaali, kui on ilusad suusailmad, suusatan talvel, kui kõnnin, jooksmist enam ei harrasta,
Nii et jah, ma arvan, et mul 4 päeva nädalas, 3-4 päeva nädalas on kindlasti, et ma midagi teen kehalist liikumist. Kas sa oleksite huvitatud osalema spordivõistlustel, kooliõpetajate spordivõistlustel? Väga tore oleks, kui kooliõpetajatele midagi korraldatakse, aga minu nägemuselt see muidugi peaks olema niisuguse nagu nalja või et mitte väga otseselt mingi mõõduvõtmine, sest kindlasti siis osavõtt ei oleks väga aktiivne, aga ta oleks niisugune lõbus aktiivne liikumine, siis ma arvan, see oleks väga tore üritus ja liidaks kindlasti meie õpetajate kollektiivigi. Kui kaua olete te kehalist õpetanud? Ma olen kehalist kasvatust õpetanud selles koolis 16 aastat. Miks valisite just selle ala? Kuna nooruses tegelesin väga paljud spordialadega, kümnevõistlusega, jalgpalli ja kõikide muud aladega, siis kehalise õpetajal on see väga abiks osata kõiki spordialased. Mida meeldib teile endale kõige rohkem õpetada? Kõike. Kõik on omamoodi põnevad. Ühte asja õpetada läheks üksluviseks ja kõigega saab hästi hakkama, siis pole probleem. Kõik on huvitavad. Kas õpilased on teie õpetamise algusest muutunud pigem kehaliselt võimekamaks või vähem võimekamaks ja miks? Kindlasti on muutunud vähem võimekaks. Kui aastat 10-15 tagasi olid normatiivid ees, siis nüüd ma olen neid iga 3-4 aastaga on langetanud neid normatiive ja kindlasti õpilastele annab mõju arvutada ja vähem liikumine. Kas olete rahul kooli võimlastaadiumi ja sporditarvetega? Jah, väga hea, suur väljak. Kõike saab teha, mida vaja. Mida oskavad õpilased hästi ja mida halvasti? No, koolide vahelise võistlusel on näha, mida õpilased kõige rohkem oskavad. Praegu on edukalt tulnud medaleid nii jalgpallis kui võrkpallis. Need on meie kooli tugevused praeguseks. Kas teile meeldib pigem põhikooli või gümnaasiumi õpetada? No, väga vahet ei ole. Kuigi või vahel eelistan gümnaasiumi, vahel on jällegi põhikool, sest neil on, mida õpetada. Et väga suurt vahet ei ole. Kas arvate, et kehalise kasvatuse tunde peaks nädalas rohkem olema? Kindlasti. Vähemalt 3 kõigile ja siis üks neist võiks olla kindlasti vastupidavus ja liikumine värskes õhus, mis parandaks nende tervist ja maandaks stressi. Kui saaksite õppekava muuta, siis mida õpetaksite tundides rohkem, mida vähem? Otseselt väga ei muudakski, sest praegu on nii palju võimalusi ja vabad käed, et võin ise võtta õppekavasse selles mõttes ja õpetada ühtele rohkem kui teist ja otsast vajadust nagu õppekava muuta ei ole, et kõike saab õpetatud. Vajan nüüd mõnikord aega ja seda planeerimist. Kas tegelete väljaspool kooliga spordiga? Jah, kornatärasse nägin palli. Kas oleksite huvitatud osalema õpetajatele korraldatud spordivõistlustel? Jah, kindlasti. Igasugune sportlik ettevõtmine ja võistlus on alati. Väljakutse ja tore.